tingkhang sokhaidedo pamuida ko tingkhang oibi thamhaidedo suklaba thamoi lakanungdi kauhaidedo khutlam toina laklo nangbudi karigi khoiru momoliba tamba nangbu tharotpa tingkhang chaina ki haidedo tamba nangdi angawba oi khranido on khranido machu chamala pamuida ko kanagi thamoi nungsida ko kanagi khongpham tingkhang nangbu saglot khoba karigino khangde nungsibiribra laknabiribra saukhibra warokhibra oiningba ama oihankibatai ningthemgi yathang ama hemane inkhidaba natre wadudi parine hemagi mateng pangba khaksu oikhidre angom sagai pulapna ningthemgi yathang ama inkhidabagum ukhrabani sagai pari puri asi aduki matek lukhre matam adu yamna lui wa ama haiba matau ama utpa hema asi asonbini haiphade ningthemgi yathangbu mana irai laina hiktokpa matani nupi lakta ningthembu thawai khidaba shikhang khangduna ningthembu mayam mangda ikaiba nanghankiba chauzaman khre hada ningthem nangbu tukauba naram chatkini nangna ngami haina humna panba nasana amadi shonthahanba chumi nakhutmakna tuman oihanbi khibi lanjadabidi hema kobini mawa mapuroiba maktada hema bu pura umit yeng tage yawa watanage hairuba sai yathang adu soirabani chumdrabani kamdaunano asuk lurabasida angom langmai ningthau taloi khurai leima angam hal Lanchenba langmai langlu angambi Lanchenbi gi loinabi anisu tumin laikhiba hema bu chai thangkhide warak tabini napam khumanda hallo haikhide nungdadi mahoisu yaningdabani hana hema sining themgi taloini aduga angom mayum sida hek laksin hema yenge purao manau pari pisak makta haibasidi henmanbani hema na sikhang khangduna yakhidaba thagatli mabukningda aduga pari na hema phui haibasi thazaribra thazadribra khurai leima hema nakta nongmata asokpa anaba yengba hangba lakte mamau ani busu lakhande singkhrabi khurai leimani macha pari pisakna kaidonungda phana sauningba pendaba leiduna su nupi angangda adum makhut tharoi haibasi khanglabani makhutna simduna yoklaklaba mabuk thokki machani aduna sanajariba lila tawjariba kadar adu maning tawjasanu khanjakhi mal mapuroiba langmai ningthaubusu mabuk taptha hannanaba khurai leimana themlamgani soidana thazabale nongmanini hauki hema du solabini soklabini naribani haisinarabanina sangai wangmalal hande yumda tasum leihalli anabidu senajaduna sangjaduna parigi phamjau kaduda ayamba leije chakluk parigi manaina lansilei makhoi ani chahalli atai yumgi kupnom sing hemana tawhankhidre masado pothajaba phanglabani kuchu kumen nganje nahanmuk ningthem laklamba numit ki ahingdudana kari oikhiba hema machil kangde yenge haigumna parisu tumin leisine wa amangangnade adugi maramda onthoi nupi irang toba haitabi loinaba asi yamna lui maranaini mangjagesu mapuroiba themba phasenba punsinba haijadabidi hekta makhuttagi mapuroiba mangki hai hema nangna karam thoklagaba ningthem setna khibago pari mabu so amuk setnarabadi aidi wa haurani dako nangi hek khanbada leifam khangloi dauri dako khitadi pari gi makada leirikan nupa mabu themlugaba asuk pangi dako pukphabi to labi nangbo phamjau ka dagi manai singna hankhraga hema phamung dagi kumthara magi leifam ka macha durum da lakjai ngahau pari su sangai da ayamba matamda ma anaba senaba saduna leirabanina maikhum su thadre
Firup khumliba khazik haidokche sor sang na hontoi leimai da ngek phamtha amamba nungsa mangal pak na phangdaba maraktuda hema phaklang de yingjai leirang taduna thana phajana semba phaklang makhut thekduna pajai numit kayani haukrabano manaktagi chaitik ama khungat kaisu haida lei ahum amaga chingsinjai nahan ningthem laklamba numit adugi nongan bangarang numit humni amaga hausinkre faklangda mana hanana isilamba lei masing thise kunga mapal suramli ontho ida thuna haukreda matam ase ngasiga paradi numit kuntrani suramledo ngasini dana kamdawni aibo ichilna ngamni yani haidokiba wadi ngaktabadi tawhaideko wasak ngaktaba ipa ipuja tagani ihak thakki adumdi oihaloiko kamdawni thagoidubu ukhidaba thabum ama pharidana mabu amuktangdi uningi kamdawri damak hanglamlaga chatkibasu phai phanglaroiko aibo thagoibu sumningsingi mapi ira thanglai kaidawri banangdi adugi amamba maraktuda ha kaidawrino wani hema gyan lai thongjinda pari leple khangle maikhum chingtha tapna haugatcha kaisu tawjadeda hainadrabro phamjau kada leibabo kaisu tawjade law itongilo wa ma haigi phagani hema pari gi tung illi pari anakpada chathokluba malidana phaizom angawbadune cholapse lengyan phidu makhutna pai gam gam makhongda karisu tongkhide phamjau ka yausinki phamang machi da phamthaki hema kaisu haide magi leifam kagi kachildu da changje tapna leimai thakta phamthajai mataudo pari mana kaisu haida ngaihak yengle ningthem lakhiba numittagi ahing pari phamjau kadale hemagum kachilduda hemana phamungda hiphalli mama khurai leimana yathang tautha marakta magi ayaba lauda manai hek hek thasilak mabu hemabu yenghanbani aduna leitaba yade haina parina hemada hai hema supari gi wadu tabani phana kuina tumin leinai pari tapna mengna apha apun yauda punsigi ahanba oina hema kholeidugi khetnabadu khandokpa ngamjade thamoi thomna kaurakpa pari gi khontho hema apangbisina arembada tahanbi khragum hema karino khan hanagum wa ma haigeni ngasidi takpiyo nahan ahingdubu nangbu tasingni hek gyan tada tungthakibra tumjainanai ningthem laklamba ahingdo ahoy nang mikap thokideko thokjade aina nanakta leikibadudi nangbu khanghobra ai khangjade tasingni khangdabako hema khumlakte nongalamdai sajik thababu ngaina aina nangbu ithada thamjaleki ai tumthau yakide nangdi amuk phau machi lengkide nangbu tasingna kauthoklabra ahingado hema tapna hairei arembada kanada bawani ai khangja hodre pari tumin leikre chummi nahan ningthem laklamba ahingda manai laksinbagi ahingda fana kuina pari hemabu mathada thamje hipki adu naksinna hemagi khudangda makhutna paisenduna thamjakhiba thot thot lawi khutsa pambom adum oiramgani pari thasarude hemana khangde na chili chenpham thokpra tasingna tumthakhibra mabo pari tapna ai wakhal khanba yaba khali aigi wasi taru hema
Hema tumin sum leizai. Ai soikre. Ai nangonda yam lankre. Angom asi ihak thaksida chenthan ge seluri. Nangbu miraiduna, nangbu inthokduna. Ai nangbu hojikti. Hema na marak thatki. Makha tahankide. Adum takpino. Som landi. Angom pumbasu landi. Aigi changjapam pibibani. Ibuk thakpibani. Aigi laibak phabani. Som landi. Kanasu landi. Aigi wase ta khoni nangbu. Hema, ai nangbu. Makha tabirano. Karigi. Aigi de haigi khanba kaya watli. Ihak thaki. Somna thamoi laiman oiduna hingphadi. Aibu mini khanbigan. Aidi kaisu leitabin. Somgi aningba som pangthokpi. Sida leiba phangbasina aigi apenbani. Aigi aningba si karini nangbu khanglabra hema. Khangjai. Hayo. Aina kari pami hema. Inaw oibi ibe makhuman chanu mabu sangai segi yumburimbi oihanbi. Ai yechero. Somgi nungsibadi mamal yami. Yena phadi. Aigi sarup thongbino. Aidi kaisu nati. Chum. Aigi nungsiba si mapok sila yenarar. Aduga nangna aigi. Toklase. Wa ase makha tabirano. Aigi laibakta tambani. Som wakhal hena khanjinbigan. Tungi. Somgi. Angom sigi phanabata sinbiyu. Aidi asumna sum leizage. Ahenba ma pamjade. Awatba masu leizade. Senglabra hema. Sengjare. Karigi nangna adukto na leigadawriba. Maramdudi hayu hema. Hema maru lukna mayek sengna khumlaki. Paukhumduna parigi hakchangi tingkhangduna thamoi nungda yushin hannabagi lambidi piki haiba pari tana khangani ko. Aidi mamal leitrabini. Karisu oibada matik chadre. Aidi leimanni. Tumanni. Aigi mamal leitre. Pari makha taakide. Hema tapna hogatki. Ai jagluk senjaramage lengthokpiraklo. Pari hema bu yenghowi. Haigi khanba wadi hai halamdre. Khuman chanu nang singa idako. Nataune wangang. Aigi ikhong ichilgo. Punna nakhutna phajin thamhalamba ngambako. Waro khrabra. Hema gi makhutna semjaba jaglu. Pari na makhutna thengda. Sangai thadokre. Angom konung lankre. Hema uhawi yenghawi. Waro ning waro jo. Sibu kari kai haibagi. Nangi phananaba haibibani. Ai koina yetlaroi ko. Nangbu naning tamhange. Ihak thaki nangi nungsiba setna haloi. Masina saidang pamikup kharak bibikibagi laman khazikta oirasu singba sakjage ko. Aigum nungsibaga setna khaina leifade ko nangdi. Ngahaki matung hema su chak chadre. Hainingdre masado. Sangai dasu som naishinduna leisinbagi wakhal iphak phakjili. Machem aniga su unajaningi amuk hak oirasu. Hayengdagidi amuk hana unaba phangkidabasu yaiko. Ngasi matam leiringai wa kharadi haininglami. Mangolda ngahau thokjarai. Mana machem anigi manakta chatlubadi ngamjade. Som yenglei akoibada. Atiyada amuk yenglui. Karigino lamlanbi. Mikup kharagi saidangbi mana. Angom asi hek pamuraklago. Upal wapal akoibada lei duna yengba haurakle. Angawbigum sum adomna matomta chatki. Lei mapukri maika yoshinki akoibadu yengjer. Magi pothaphamni. Hek ningsinglui. Lin kharau opnakiba. Parina mabu phuba sakiba. Nokninglura mali. Nokliba. Kayadi nungsire matau ado. Anabi saribani. Sangaidagi henduk phade haibasi khangning ningsinglak
kuinaga leijaramde prap prap halaklaga hanagum machem ani thoklakpra haina mangol machida leptuna ngaise thoinu thaba ani punna lakmine chathokluba mali hema mumon noktuna mangoldagi kumthai thoinuna ui haima nahana aduk thina sokhauraga ngasina khangpha pharamlene tombi nangbo nanaw phazare ijemhal thabana nokladuna phadradi nasinaraga nungairene na hoi anina ha asumna ning tawzarona lemtha thadokpi basida atonba tombi na hoi anina palene angom pumba minamlaga thoinuna mating tawshinbi hemana wangang bagi matamga bibiba natte naurikan maning tawhangene yengbibane hek natai bungodi khanghande ko nangna sinaba khangkhadi nangda natte khoi pari pisaksu a ithai yona loi thakini halakpa matam oir se chang sangai nungda akhoi pari pisak halakpa ngai zaru ha nongan badagi numit taba ahing chupasu nahoi anidi sungtha thana khidre natrado thaba chumi ijema thuna inem khurai leimagi masu ama pitho uda ko tombi aide ama khakpo ngaijari kanana khangba nangna mari manga sujin khibasu natra ijema suni yar yanaram traga yanabasidi aroibi oidon angom masing yam hansida aduga ningthem khubam ichana mulhansi haima ichema aibudi chinganbini na jaibi aduga waside ningthem na kong yaukradi hoptuna laklaga angom tumjani ko hoine thaba nanga sum leminadana aise nang laisramgi chinganbase launa raboireda ko yeng aingonda muktai na birisi moirang themgi thaidok thaijinse haizo haida ko ibo hema nokpadamak noi hairamge khanba wasu kawkhrago chatlokhige haizaningi ichemni thengnajaba nanaw kawjaroi ko matang chabada tungda amuk isor thaujal phangjarabadi nanawna wathauba ichem anigi seba phangjage adubo haingamde sigi mahut matawna marol lonbi hemado non thaduna wari lakta machem anigi makhong khangsuk soktuna khurumjai wahayama haide thoinu thaba ngakpana kaino taw haide haina hema bo hogatpi hema sangai nungda changjakre parina lukhada chatkibadi hema mabu warobagi makhut charoidako migi machin menbi lamhenbi haibagidi oiramdredo khudakta khoman lekai pangkhre mataw themba sangai nung yosinkhre tahai matawdo thembadi leiramdre kadomda chatki khanghaude khoman lampak tamna magi karuba thaugatluba madudasu themba asi angakpan laklami adubu langphai chathokre kadomdanu paw hangnafamsu leite luna chana aduk sengna tinabagi haunabi aruba mapaw aruba ware khwaidagi harauba awaba paw pumba parigidi thembada tami thembagi matawsu parigum amhani numidang wairamda parina thembabu phangba ngami angom chanu khaklum jaba pelak tramal ngasina moirang them lekai romda leisa yengba machatlui machilna haizai themba parina sukladuna mana asukluba wa mattanagena laklaga nangsidi ontho ida khale anidu lambi mataida sagul kham phamthai napi marakta nakal yet oidana narak mungso tamna sandokriba labuk lamhang mamli mami sami pukning asi inung nungshi haliba kuman janugi wan nachalgi wani themba amuk hawraklabrai bo nangne aibu laknaganu ko pari nakhutna pairiba manibu mangkhre na koithi thiduna leibana kanarui nang aigi wase tadraba wajagedan ichal na yumda lehobidu lawshinbiroba shaktamdo amuktang maikhum hangdok yeng ha makha taba wadi nangin pari nokladuna aigi wase ta khoni nangbo aigi thamoyado ujakrasan thamoyado hanjin halage leple them
ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯑꯩꯅ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯨꯖꯈ꯭ꯔꯁꯟ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯏꯕꯣ. ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯨꯅꯤ. ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ, ꯈꯨꯃꯟ ꯕꯨꯔꯦꯜꯅ ꯁꯥꯈꯤ. ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯖꯔꯤꯕ ꯏꯆꯜ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯁꯨ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕ. ꯊꯦꯝꯕ ꯉꯛꯅ? ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ? ꯍꯥ? ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯨꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯜꯂꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯦ. ꯀꯩꯒꯤ ꯉꯝꯗꯅꯤ? ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ. ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ. ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯑꯉꯣꯝ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯑꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ? ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯣꯝꯕ? ꯁꯦꯡꯂꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ? ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ? ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯤ ꯅꯆꯜꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯇꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯋꯥꯔꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ. ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ. ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ. ꯑꯦ, ꯄꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯤ ꯏꯆꯜ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨꯕꯨ ꯎꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯎꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯗꯦ. ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯂꯛꯇꯧꯕꯤ ꯅꯆꯜ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯍꯟꯒꯦꯗꯤ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ. ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯔꯦ? ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯆꯜ ꯍꯦꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯛꯂꯦ ꯊꯦꯝꯕ. ꯑꯦ, ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯗꯣ? ꯇꯨꯃꯟꯅꯤ ꯆꯩꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯥꯏ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣꯏ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ? ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃ ꯎꯔꯨꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯝꯕ. ꯏꯉꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯟꯅꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯒꯅꯤ. ꯑꯦ, ꯅꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯤꯗ ꯏꯕꯣ. ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨ, ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯧꯀꯣ. ꯊꯦꯝꯕ, ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯪꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪ? ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ, ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯜꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ. ꯑꯣ, ꯍꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯃꯍꯣꯏ 5-10ꯗꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯅꯨꯔꯥ 1000ꯁꯨ ꯇꯤꯟꯁꯟ. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ. ꯑꯦ, ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯌꯨꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ. ꯅꯆꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯗ. ꯇꯨꯃꯟꯅꯤ ꯆꯩꯈꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯛꯎꯅꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯜꯒꯤꯗꯃꯛ. ꯑꯁꯤꯃꯈꯛꯀꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯁꯥꯏꯅꯣꯜ ꯍꯨꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯗꯕꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯅꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯍꯟꯒꯅꯤ. इखुटना साइनोल हौगतलुगन ऐसे मागे माना ऐगिन अंगोम पुंजाउ थिन उतलुगनी मैत्रेबा पुंबदा थेंबा नोकपदा मकनोई अरोइबदा काइनरमदाइदा खुमन थेंबगी अरोइबा वहांग शेंगदी शेंगलेको हयंगोंबा कौथोकलेको अनि सुबी इचल खुमन चनुदुबुदी नंगना काउरगे लेपले थेंबा फरे ngamjaba oi ukraba thamoi ichal heman hanjin hanba naraiba phaida angomba nangse thembana haidokhide hemagi masak khuman chanu yumlei masu lamlei ma thamoi hokhibidusu amatani haibadi angom langmai mapari pisak ngasidi leitadre makhutta sajai jejet paishin sagai sahum kalhan tha magi karubadu nungsit ki mang thana kadrak kadrak
angomna saigol tamna thautharakliba yengbagi penaide do pakhang pumsing ase nangi oiba phanglaba naraibak phaida hema haina nungsi michai ningluido adubu laibak mana tamlambana amadi oikhrani ko pamoida angom pari nangbo angom konung hojang Lanchenba ngaingam laktre pari sangaida machi marum amada magi hemana tumpak tashin mabu ngairamnido machilna lao inakta halao haibadi ngamjada Yaikhom nungda magi maikai tabu tolabi mishna anina ikhaulang na yingjaramnido oh pamoida ko nangbu mirai ruba angom aise pangida pari karubadu sagol sangtamna pusilamdre lamakhangda manai amada khutsinaramli khonglei thuna sangai nong yoshin ngaingamda mangol churi tapham yosin khibada hauna Isano khuman chanu ai laklene imung room da miting ani khongkap launa matung enkhiba adubu leiram khidra angom na cycle da magi hemadi thadok lamle angom kono pari mabusu magi hemanadi